Halo, kali ini gua mau unboxing clothing, yaitu dari Sunday. Yang artikel limited edition, yang strip merah hitam. Langsung saja kita baca. Ini katanya cuman tersedia 40 pieces, ini restock. Ini gua pesannya size L. Gua biasa pesan yang dulu size M, tapi nggak tahu. Tapi gua lihat kemarin size chartnya yang khusus yang strip merah hitam ini agak kecil lah dibanding yang size chart kaos yang dulu panjangnya 75 XL. Cepat sekali. Boom. Hitamnya di mana? Ini ganda. Iya. Anjir, stikernya biji doang. Tapi nggak pada seperti kaos mereka pada umumnya, nggak build up, nggak jahitannya ramping. Ini tagnya.
sablon, bukan sablon sih ini, cuman yang discharge ini aja. Nih. Oke, itu saja. Langsung saja kita coba. Jangan lupa di like, share, and subscribe yang paling penting ya.